Cara memikat wanita dengan mengatakan "aku cinta kamu" itu memang baik. Tapi tahukah kamu, ada satu cara yang terbilang unik dalam memikat wanita, yaitu memikat dengan cara tanpa bicara, yang hanya mengandalkan ekspresi. Nah, di video ini mari kita membahas bagaimana cara memikat wanita tanpa bicara. Mari disimak. Yang pertama, jadilah penggoda. Penggoda maksudnya bukan menggoda dengan kamu memanggilnya. Namun di sini cobalah untuk kamu merapikan diri dengan coba membenahi apa yang kurang padamu. Contohnya, jika kamu bau, cobalah untuk memakai minyak wangi agar kamu menjadi harum. Intinya tidak harus yang mewah, namun kamu harus menciptakan suatu hal yang dapat membuat hatinya terpanggil olehmu. Yang kedua, manjakan dia. Coba saat dia ada bersamamu, buat dia merasa nyaman olehmu. Caranya dengan memanjakan dia. Dengan begitu, dengan kamu selalu membuat dia tersenyum, dia akan merasa kamu adalah sosok yang istimewa buatnya. Yang ketiga, seringlah menatap matanya. Sudah tidak diragukan lagi kalau mata itu dapat membuat hati wanita itu takluk padamu. Sampai-sampai pepatah mengatakan cinta itu dari mata turun ke hati, dan itu memang benar adanya. Jadi kamu bisa pakai cara itu untuk meluluhkan hatinya. Nah, itu ya pendapat dari kami. Terima kasih.